Pagi Bunda, pagi ini saya mau berbagi pengalaman untuk cara memasak soto daging. Nah, apa aja bahannya? Di sini saya punya 4 lembar daun salam, 1 serai yang saya geprek, 1 ruas jahe saya geprek, kemudian ada 3 lengkuas saya geprek juga. Kemudian ada 6 siung bawang putih, 7 siung bawang merah, 4 lembar daun jeruk, 1 ruas kunyit. Ini karena saya punya yang kecil, saya punya 2. Kemiringnya kurang lebih 2-3 butir. Ada mericanya 1 sendok teh, ketumbarnya 1 sendok teh. Nah, di sini saya punya pelengkap bawang putih goreng, nanti juga cabai untuk sambal dan jeruk nipis. Oh ya Bunda, nih saya sudah merebus dagingnya kurang lebih setengah matang ya. Oke. Pertama nanti kita haluskan semua bumbunya kecuali lengkuas, jahe, serai, daun-daunan ini nanti kita tidak haluskan ya. Yang kita haluskan hanya bahan-bahan ini aja. Nah, kita haluskan dulu Bunda. Bunda, ini bahan-bahannya sudah saya haluskan, kira-kira seperti itu. Saya sudah siapkan wajan di sana. Kita akan tumis bumbu halusnya ini. Yuk. Nah, kita tumis hingga harum. Lalu kita masukkan. Nah Bunda, kemudian kita masukkan salam, laos, lengkuas, daun jeruk, jahe. Kita aduk lagi, kita tumis. Hingga harum ya Bunda. Bunda, setelah harum seperti ini kita masukkan bumbunya ke dalam air rebusan. Kita matangkan sampai daging empuk. Nanti kita beri garam, gula, dan penyedap rasa secukupnya. Bunda, kita beri sedikit garam secukupnya. Kemudian kita beri gula pasir secukupnya. Diicip rasa, nanti kita tambahkan sedikit penyedap. Nah, udah matang Bunda, tinggal kita tambahkan bawang putih, juga daun bawang dan jeruk nipis. Siap saji. Terima kasih Bunda telah menyaksikan video saya ini. Bisa like dan subscribe. Tunggu video selanjutnya. Terima kasih.